A todas, este va a ser mi primer vídeo, va a ser sobre Stumble Guys, y voy a ir haciendo directos poco a poco y ya empezar. Pero bueno, os dejo con la partida. Bueno, pues empezamos la partida, a ver qué tal nos va. Tengo que decir que me da un poquito mal porque haciendo la grabación y a la vez jugando, no es que vaya muy bien, pero bueno, hemos clasificado, a ver qué saca en el siguiente mapa. Vamos a ver. Por cierto, se me ha olvidado quitarle la música porque no sé si se me va a escuchar muy bien, pero hostia, fútbol no. Bueno, a ver qué tal nos va. En este vídeo vamos a jugar 2 partidas. Oye, nos han metido. Vale, está afuera, vale, perfecto. Se va afuera, no tira, no mete. Vale. A ver si podemos remontar, porque no es que vaya muy bien de momento para poder remontar. No es que tenga muy buena pinta. Voy a poner el portero por si acaso no nos van a meter otro gol. Sobre todo porque no se está de tiempo, si no metemos en 30 segundos perdemos la partida, así que eso es lo malo del fútbol. Vale, hemos metido. Vale. Pasamos a prórroga. A no ser que metamos prórroga. O no, vale. Ay, mierda. Nos pueden meter y no nos van a meter. ¿Vale? Vamos ganando. Podemos ganar. Vamos. Pues nos hemos clasificado para la final. A ver qué tal nos va. Y bueno, a ver qué tal nos va. Láser. Me hubiera gustado más un Block Dash, pero está bien. Bueno, a ver si puedo eliminar a alguien yo con el puño aquí. Vale, este puede ser. Vale. Pero este no me matará bien. Ojo. Ahí está. Va fatal primero. Por cierto, si vais al canal de Mesamu, y si os veis algún otro directo, me podéis ver ganar alguno. Porque no ha ganado varias veces en sus salas y bueno, no creo que a muchos les interese, pero bueno, hemos ganado la partida. Me ha tocado con gente bastante mala, normalmente no tengo con gente. Bueno, primera partida completada, vamos a por la siguiente. Bueno, ahora sí, no se me olvida quitarle la música. Ahora me escucháis mejor, supongo. Mierda, bueno. Pasamos, nos voy a dar la vuelta casi, pero no. Ese empate ha sido bastante rato. Ay, casi. A ver si esta partida no es tan fácil como la anterior. Bueno, pues llegamos primeros a la meta. Uy, casi me sale. Pero voy. Bueno, ya es primeros a metas.
Y a ver si llegamos al final. Bueno, ha tardado bastante en cargar, la verdad. Pero bueno, nos toca Floor Flip. Buah, este mapa la gente lo odia, pero si lo haces bien es fácil. Vale, y lo malo es este mapa en salas. Vale, nos vamos por aquí. Llegamos, perfecto. No nos caemos, perfecto. Una cosa, decidme vosotros si decís pro tip, truco. A mí me da mucho coraje que la gente diga pro tip, porque por el simple hecho de que, o sea, yo soy un jugador de que a la semana que sacaron este juego empecé yo a jugar. No se nota mucho porque tenía varias cuentas y ya se perdí, por eso tengo 300 coronas. Pero de toda la vida, desde que yo llevo jugando siempre se ha dicho truco. Y me da rabia que cambien, pues lo que se decía antes. Como si tú tienes algo que es súper viejo, que tuyo, yo qué sé, y si te pierdes. A ver, eso somos exagerados, pero algo parecido. Bueno, vamos a llegar a la final a ver qué toca. Si toca Block Dash, la verdad. Vale, bueno, este mapa es bastante fácil, pero a ver si ganamos. Porque se me puede complicar. Aquí no sé si... Bueno, voy a meterlo de salto, mi error. Vale, me ha chocado. Bueno, luego haré un vídeo de pro tips, trucos, como queréis llamarlo. Por si queréis, si os apetece ver el vídeo, pues bueno, pues hemos ganado la partida y con esto ya se va a acabar el vídeo. Adiós y hasta la próxima. Chao, chao.